Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv mog thiab tshua sawv daws. Hnub no coj nej tuaj saib peb ev nplej na, hnub no peb yuav tuaj mus ev nplej, ev ib tug txiv tsev pom lus thaj nplej nyob rau pem ub kawg nkaus pem tus ntoo loj loj, kawg nkaus teb ua pem hav zoov pem na, nyob npuab kiag hav zoov pem. Noj rau pem thaj tsam ntawd yuav muaj li 1 kilomev los yog 2 kilomev ntawd thiab, deb tsawv thiab. Es deb kawg nkaus los. Peb Hmoob nyob rau toj siab no tseem khwv npaum li no ne. Nyob rau tiam 21 no lawm tab sis peb tseem khwv kawg nkaus li thiab. Hnub no nej ho nrog kuv peb soj qab saib saib peb ho yuav mus ev nplej zoo li cas. Tshav ntuj kub kawg nkaus li thiab na. Lawv ib txhia lawv es coj los cia no lawm. Es deb kawg nkaus pem ub los thiab, ib txhia kuj muab uas sau ua pawv rau pem tab sis ib txhia ho ev los nyob ntawm tus yeem na. Cov ev los no tes tsheb tuaj ntaus nram no tes ho yooj yim zog, ho cov uas muab sau cia pem tej zaum lawv ntaus tas pem lawv mam li ev los tab sis nws yuav ntev zog. Li cas los tej zaum yuav ib yam nkaus xwb na. Peb cov khib ev nplej zoo no, khib ev nplej. Qee leej qee tus kuj pom tau siv los lawm, qee leej qee tus tsis tau pom. Ces tog kawg thiab, tsis yog yooj yim thiab. Deb kawg nkaus li, no nyuam qhuav pib tuaj xwb. Lawv ib txhia es zaws los ntawd los. Puas sab os? Nce toj kawg thiab, thaum tuaj tsis ev hnyav nqis los thiaj ev hnyav xwb na. Mus dab tsi nej os? Peb moog sau nplej, koj moog dlab qus tsi ha? Hmoob lub neej ces zoo li no xwb tiag. Qhov liaj, tsis muaj liaj ua hauv ua teb xwb ces khwv kawg nkaus, hlais tag los tseem tau ev kuj qees li no. Ub, hnub no tshav ntuj kub tab sis cua tuaj loj kawg na, hnub no cua tuaj hlob kawg li. Ev ntau hos. Tso kiag saud tsis poob os. Ub, neeg mas yom, ces ev tau ntau luaj li. Ev coj mus pawv puag hauv kev hauv. Peb Hmoob lub neej mas khwv tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Nyob rau rooj teb no mas thiaj yog ntxhab kawg nkaus li. Tsheb nce tsis tau rau saum tej roob siab siab ces hlais tag ces yog yuav coj los rau tsheb ntaus ces tseem tau ev zuj zus los li no. Cov peb yuav mus ev no mas haj yam deb, tseem deb tshaj cov lawv ev los ntawd thiab. Cua tuaj txias zias xwb, kho siab zim xwb. Cua tuaj hlob kawg, kho siab zim xwb. Sab kawg nkaus li, daum tuaj tau ib nyuag qhov no. Lawv ho muab uas sau coj los ua ib pawg cia ntawm no ces mam li tuaj ev ntawm qhov no mus. Lawv cov ev ntawd lawv tuaj ev ntawm qhov no mus na. Tab sis peb li mas ub tseem tshuav deb pem ub, tseem yog ib toj li uas ua nram kev, nram tuaj thiab, tseem tshaj nram kev tuaj rau ntawm lawv cov pawg nplej no thiab. Ub, pem ub lawm. Sab kawg nkaus, twb tsis tau ev twb sab npaum no lawm. Ub, ntaum tuaj txog kiag rau saum lawv thaj teb no nuam yaj kiag rau sab kev puag nram uas peb tuaj nrad tuaj lauj. Tuaj deb tas siab pem no, yog ev puag pem no kom uas txog nkaus puag nram uas txoj kev luam yas nrad no na. Deb kawg nkaus thiab no nrad pab mas muaj ib lav kev, ib tawm lav kev thiab deb kawg nkaus thiab. Deb tiag. Tuaj txog kiag lawv cov teb no mas peb yuav ev no nrad lawm. Peb cov khib no yog cov khib uas tha mab das, tsis yog cov khib ev nplej tseem tseem, thiab yog khib ev taws, khib ev ub ev no xwb. Coj tuaj ev nplej los kuj tau thiab, tab sis yeej tsis tshua qhav npaum li cov ev nplej tiag. Nplej teb no nws hnyav tshaj plaws na, hnyav tshaj uas nplej liaj. Ib nra li ko thaj tsam muaj tsawg lus na. 10 tawm os. Twb tsis tau ev nplej lawm sis pawb quav liab. Ev nplej tso. Kav tsij mus no. Ub, yog tsa tsis sawv. Txawj txawj, tsis yog yooj yim ub, yog zeeg tas li yog. Kuv xim thiab, yog kuv yawg mas seb kuv xum tso pem no lauj. Zeeg dhau yawg. Nyias tos nyias sau, nyias nog nyias ev nyias li na. Nyias ev mus puag hauv txoj kev hauv. Hnub no cua tuaj tuaj thiab tej zaum yuav tsis kub npaum li cas. Cua tsis tuaj mas ub ces kub heev lauj. Txog qhov no ntxhab rawv lawm, maj mam lawm xwb. Tej zaum yuav ev kom ti nkaus puag hauv kev hauv, tsis yooj yim na, ev tam sim. Thaum ev los mas nqis hav lawm mas kuj tsis tshua nyuaj thiab tab sis thaum uas rov qab nce tuaj tshav ntuj kub thiab mas tej zaum sab rawv, nce tau li no. Koj twb tias kom thaij koj ib nra loj ne. Tshav ntuj kub zuj zus li lauj. Ntsia cov neeg mas hawb li. Peb muab ua ob ncua ev lawm. Lawv cov poj niam lawv ho mus ev sab puag pem thaj teb deb pem los tso rau ntawm no ces peb cov txiv neej nce nram kev nrad tuaj ev ntawm qhov no mus tso nram kev nrad. Sab puag pem los tso ntawm qhov no mas nws tsis tshua ntxhab heev ces lawv cov poj niam lawv ho xaiv mus ev rau sab pem. Ntxhab liam liam no pem xwb ces lawv cov poj niam ces lawv ho ev puag pem uas kawg nkaus pem los na, pem thaj teb pem ciam teb uas hav zoov laus pem los. Ev puas tiav na, cov yawg hnub no? Ev kom tiav kiag mas, yawg ua qhov hais tias sab dhau thiab, Nyias mam li ua liab mos li hais mas. Tos mas, tos peb sawv daws mam muab. Peb ib tav su tau npaum li no xwb. Tsam no tes 11 moo tawm yuav txog 12 moo twb noj su thiab lauj. Ib hnub no kawg ev tau ib leeg ob plaub ntsa xwb. Tav su no peb nyuam qhuav ev los ob fij no xwb. Ub, khwv tiag tiag peb Hmoob lub neej. Es puag saum ub los. Tuaj ev nplej noj su. Muaj xws li nqaij ntses, zaub tsuag, kua txob, mus rau txiv lws pos ntais thiab cov dej pes xij ntawm no li rau tais haus. Leej los, koj tsis los peb noj. Nej pom xav ntsia. Peb ev nplej tsis yooj yim li. Mus ib fij los, mus los no thiaj thaj tsam ntawm ib xuab moos ntawd thiab. Ua sab cov yawg. Tshav ntuj kub no lauj. Coj los tshoom ib nyuag plas toj ntawm no thiab. Es yuav muaj ib hnub no thiab. Yuag tag os. Peb ev tau npaum li no xwb. Sib kuv. Ua li cas nej puas yuav ua tau li no mus tag nej ib sim neej na? Ua los kawg yuav tuag ces tau ua no thiaj tau noj. Tus tswv os. Tus tswv yog daim teb no, ua pem yaj sab xwb. Ob fij, peb mus tib fij yawg mas sai tiag tiag yog. Ua li cas lwm xyoo txhob cuab deb deb na. Neeg ua liaj ua teb ces yeej tsis muaj qhov nyob ze li. Lwm xyoo mas lawv cov teb ntsuab tid lawm mas ntshe tseem yuav ua puag saum toj saud. Tseem ua theem toj saud thiab mas haj yam deb. Xyoo tas los tes twb lawv ua theem qis zog hauv no. Xyoo no tes lawv ho ua theem no. Lwm xyoo tes twb lawv ua theem puag saum no. Hmoob lub neej tes yeej zoo li no lauj. Ua ua cov kuj kom uas cov hav xis yeem mos nram no nws ho rov qab loj loj zoo ua lawm no tes lawv mam li rov qab los luaj dua. Ces ib qho khuas no yam tsis muaj tsum muaj peb thaj teb hloov los hloov mus peb lub xyoos twg yuav tsum hloov luaj dua ib daim. Ua li xyoo no lawv ua thaj no, thaj nram no lawm tes lwm xyoo tes lawv ho mus ua daim pem no, ho mus ua pem toj, ces ho rov qab los ua daim nram no mus ua daim hauv nruab nrab daim pem toj ua los ua mus. Hnub no tes peb sau nplej tes tsaus ntuj ntais rau fij no na. Fij no peb sau los rau nram qhov ntxhab kawg nkaus nram no lawm, sau nyuaj kawg nkaus. Nplej ntxhab tes sau li no xwb na, nplej fab na. Nplej ntxhab tes sau li no xwb. ntais no puas yog? Ntxhab kawg nkaus.